kohe kuuled Piret Jaaksi juttu Emme draakon. Jutu peategelased on üks laps, kellega juhtub palju igasuguseid asju, tema ema ja draakon, kes elab ema sees. See draakon hakkab mõnikord tuld purskama ja teeb väga kõva ja hirmsat häält. Hinga sügavalt sisse ja hästi pikalt välja ja sea ennast hästi mõnusasti kuulama. Piret Jaaks, Emme draakon. Minu emme sees elab draakon. Emme ütleb, et vahel purskab draakon tuld. Siis hakkab emmel seest tuline ja ta tahab kõva häälega teha nii. Siis ma istun hästi vaikselt diivani peal ja püüan emmet mitte segada. Sest ma tean, et natuke ajas draakoni tuld purskama vist see, et ma tilgutasin moosi maha ja emme astus sokiga selle sisse. Ja natuke vist see, et kakao kruus voodis ümber läks, kuigi ma lubasin, et hoian seda ilusasti. Tegelikult vist hoopiski see, et ma emme uue peokleidi sisse kääridega augu lõikasin, kuigi see auk oli tõesti väike. Draakonile sellised asjad ei meeldi. Emme aga ütleb, et mul ei ole üldse võimalik tema draakonit välja kutsuda, ainult tema ise teab neid võlusõnu, mis draakoni unest äratavad. Emme ütleb, et parem, kui ta need võlusõnad ära unustaks, sest ta on draakonist natuke tüdinenud. Kuigi minu meelest on päris vahva, kui kellelgi on oma draakon. Aga teinekord draakon magab. Siis on emme õhtuti väga väsinud. Vahel ta magab koos draakoniga. Siis ma pean üksinda mängima. Vahel ma ei viitsi. Siis ma lähen ja hüppan emme peal. Vaat nii. Kui emme naerab, siis draakon kõdistab teda. Aga draakon ei kõdistanud emmet üldsegi siis, kui ma oma ploomi mahla temas üle arvuti peale kallasin. Siis purskas draakon emme sees tulemägesid. Emmel oli vist väga valus. Enam ma arvuti juures mahla juua ei tohi. Sest see ei meeldi draakonile. Ka mitte pärast seda, kui arvuti parandusest tagasi tuli ja jälle ilusasti töötab. Ükskord ma küsisin emmelt, milline tema draakon välja näeb. Kas selline kahe sarve ja pika odakujulise sabaga ja kuldne särav nagu päikese draakon? Või hoopis selline kiilakas ja sile ja libe nagu veedraakon? Või hoopis pikkade tiibadega ja hõbedane, nagu kuu draakon. Emme aga ütles, et ta pole kunagi oma draakonit näinud. Ainult tundnud. Kuid ta usub, et see on selline draakon, kes vahetab värvi. Kord on ta nunnu ja leebe roosakas lilla, teinekord tumemust ja vahel sigri-migri vikerkaare värvi. Mulle meeldiks, kui see oleks hõbedane kuu draakon. Vahel kujutan ette, et draakon lendab kuu peale tagasi. Siis on ta rõõmusega käijan ammu emmet kõrvetamas. Samas oleks natuke kahju ka, kui emmel enam üldse draakonit ei oleks. Ühel päeval joonistasin köögiseina peale rasvakriitidega emme kuu draakoni, kellel oli väike draakoni laps kõrval. Seina peale vist ei tohi tegelikult joonistada. Olin mures, et nüüd hakkab küll draakon tuld purskama ja emmel on hästi valus. Mida küll teha? Äkki peidaks end voodi alla? Aga sealt peab ju kunagi välja tulema, õhtusöögi ajaks ikka. Või läheks tädi Anneli juurde ja paluks, et ta mulle pannkooke teeks nii kaua, kuni emme draakon tuleb purskamisest ära väsib ja magama jääb. Kuid tädi Anneli elab ju väga kaugel. Või ütleks hoopis emmele, et selle pildi tegi seina peale keegi teine, näiteks issi. Siis otsustasin, et mina ei karda mingit draakonit ja kutsusin emme pilti vaatama. Emme vaatas seda tasakesi. Oli kohe päris vakka. Ja hoopis kallistas mind hästi kõvasti. Siis ütles emme, et ta armastab mind nii palju, nagu kulub aega sõiduks kuu peale ja tagasi. Ma tean küll, kuu on väga kaugel. Selleks läheb hästi-hästi kaua aega, et sinna jõuda. Siis küsisin emmelt, kas mina ka tema draakonit kunagi näha saan.
ja emme vastas, et ühel täiskuu ööl tuleb draakon tema sest välja ja me saadame ta koos kuu peale. Siis seisan ma emme kõrval ja olen umbes sama pikk kui tema. Ja ma ei pea üldse vara magama minema, vaid me lehvitame akna pealt draakonile pikalt-pikalt, kuni tema hõbedased tiivad pilvede varju kaovad. Nii nagu kuuldud loos juhtus, võib juhtuda, et ka sinu ema või isa pahandavad teinekord või hakkavad tuld purskama. Kõige tõenäolisemalt tuleb draakon välja siis, kui midagi on katki mustaks või kildudeks läinud. Võib-olla sinu ema või isa ei teagi ise, et nende sees elab draakon ja nad pole mõelnud, kuidas nad ise seda draakonit välja kutsuvad. Milline on sinu sees elav draakon, kes mõnikord tuld purskab ja koledat häält teeb? Kuidas sina oma draakonit välja kutsud? Kui kuulasid seda juttu koos ema või isaga, siis arutage, millised draakonid teie sees elavad. Kuidas nad välja näevad? Kuidas kumbki teist oma draakoni välja kutsub? Mida on sinul ja su vanemal vaja selleks ise teha, et draakon tagasi tõmbaks? Mõtle, kuhu tahaksid sina oma draakoni elama saata, et sinul rahulikum oleks. Kuidas seda teha? Joonista oma draakon paberile, nii õpid oma draakonit paremini taltsutama. Toredat jutuajamist ja joonistamist!